Эй, бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Короче, қазір бізде не істейміз? Еш нәрсе істемейміз. Ойшым, осындай бізде влог чанский болады. Сіздер лайк басып, арнаға тіркеліп отсаңыздар бұл, достар. Ал кеттік біз влогымызды бастаймыз. Ехала! Малек, достар, қалайсыздар? Ошым болса, короче, малек, бүгін бізде влог түсірейін деп отырға, кино түсірейін деп отырға, білмейміз, бірақ дерзкен кино. Ошым, лайк басыңыздар, бэкстер. Малек, тыңдап отырға, короче. Үй жаққа келдік, дәуір жүріне жақта бұтағыз деп жүр. Рогатка жасап біздің бүгінгі видеомызға рогатка керек болады. Мына жақта бұтақтар бар екен, қараңыздар, осы бұтақтарды көремін. Мына жерде рогаткаға идеальный келетін жақсы мынау. Кесіп алсақ, жесткий рогаткалардың бірі болайын деп тұр ғой. Тема. Үстіп ақ рогатка болу керек қой. Ойшын, достар, мына екеуін алып, қазір осы екеуін аралап көретін боламыз, қалай мен болатын. Давайте, достар, мынадан жасап көрейік, тоже әдемі болатын сияқты. Арамды алып шықтым. Керек емес детальдардың бәрін қатып тастай салу керек. Так, мынандай ұзындық болса, примерно қалың жесткий болады, иә. Нормально ма деп өлшедім? Болады, аха, әдемі келеді. Бірінші етеді, әлбәтте. Бұл жерді қысқарту керек шығар, иә. Оппа. Тема. Че там, мощный ма, так көресің ба? Новая рогатка деген. Құстарды вообще насмерть жіберетін ғой. Өздерің сияқты ғой мынау. Қонақта тозик бізде. Міне осындай. Тозик амана. Қоямыз андай. Касса жіберді ғой. Кекізі фукет аласың да. Киім істеп қою керек, а, камерамен. Достар, осындай выживание болатыр. Ағыжан осыз қыл. Так, рогатка көз есінде, короче, тұрасың да. Лайтын рогат. Қайшы, ойшым, и және де мынау бізде резинаның қызметін атқарады. Қараңдар, дерзкі резина болатын, прочный әшін. Қазір осыдан кез. Рогатканың резинкасын істеп жатыр. Резинаның орнына камера қолдансаңыздар болады. Ескі тесіліп қалған камераларды алып ше. Тесіле береді ғой, камералар бұзылып қалған бізде толайтын. Соны алып алдық, ойшым. Зато мощный шығады, иә. Ху-ху-ху деп қоясың. Ойшым, рогатка дайын. Осылайынан істедік. Мынау камера қараңыздаршы, іріп кеткен ба, бір рет үзіліп қалды, үзіліп те қалды. Үшім-үшіп істей салды, сынтаймармен орай салып, шешіліп кетпесін деп. Перезаряжаю деп қоясың ғой, бірінші жерге саласың аккуратно. Пробуем. Айбы, ана талға кетті ғой. Так, ладно, мен жай аттым. Запас полный. Ема. Асып кетті даже. Нормально болады. Таза джунглийский версия, вот джунгли лау версиялары ғой. Тюнинг рогатки таза рас болынау. Жұмсақ мынау сен асына алыс керек емес та, шешесі лайк, осылайынан ұстасаң, иә. Давай, дәуір, делай красиво, дәуірка эксперимент. Ойшым, мынау машина бүгін біз видеоға қатысатын машина болады, қазір Макс ары қарай оқып қояды, бізге кедері келтіріп жатыр. Баклажка тұр, соған тигізу керек, короче, дәуір. Опа, сәл оңға қарай ұшып кетті, иә. Видеосыз әдемі істеймін дейді мына жігіт. Түсірдік видеомызды, біттік. Қазір шы видео болды ғой, видео біткеннен кейін қараңыз қалай істейді. Қай қайда, видео бітсе де сен тебе алмайтын сияқтысың ғой. Көрейік ал, давай. Үшеу ма, бірінші рет үшеу деп қойсы. Мынандай машина айдап көрейін деп жатырмын. Минивэн дейді ғой, минивэн. Хонда спецваг. Не деген ноғайбай. Не деген машина. Азыр. Пара он жақтан жаласың. Оценка өршесеңіз, оценка. Бұл жерде жай ғой мынаның. Білмеймін, әзірге түсініксіз, күшті екен, қызық екен айдаған. Жақтың ба? Екі рет істе. Все, фара жанды, опа, қолды. Опа. Япошка ба? Жай ғой. Подписчиктер, подписчик. Ассалаумағалейкум. Атың кім? Дидар. Подписаться етіп кет арнаға. Красавчик. Подписаться етіп кет дедік ба? Жоқ, подписаться. От деді. Ой, ей. Жүрегіндегісін айтты ғой, иә. Жоқ, өйткен жоқ. Все, дәуір, давай. Давайте. Рахмет. Все, келесі серияға кел. Өнерін көрсетейін деп жатыр. Таста кет, ұрлап кетеміз рогаткасын. Екі деп қоя ма? Коньяктан шығады ғой примерно. Аман есен шықты. Оу, тузик амана, не істеп жатсың сен, тузик амана?
Мына тұрған шарларды көріп тұрсыздар ма? Осы шарлардың барлығын ұшыратын боламыз. Мына жерде білмеймін қанша шар екен. Ну, біраз шар бар, неше түрлі нақты дәу шар бар. Ошым, асманға кетеді, осын ба. Машинада шар отырмын, бүкіл шарды жинап алдым. Артында әр толған шар. Үйге келсе мама, анау шиелерден осындай қараңыздар компоттар жасап тастапты. Ай шығып тұр, түсте ай шығып тұр қараңыздар. Кеседе шығып тұрды, біраз болды шығып тұрғанына не. Ойшын достар, қазір біздерді шар ұстанды. Ес алам. Саған анау шарларды бәріге басқаны қарай кету керек. Жүз шар деп қоясың. О, мен көтеріп барасың. Сен ек ала, қарай, давай. Уау, ладно, кетті, короче, достар. Шарларымыз кетті, ойшын. Әні, все. Кететіндер кетті, кетпейтіндер кетпейді. Ойшын, давайте, шарлар, базар жоқ. Қымбат тұрады екенсіңдер. Мына жақта біреу ұшпайды, қайтып бармаймын дейді, бармаймын дейді аспанға. Аймен бірге, вот это кадры деп қоясың ба? Ойшын. Достар, қарап шатын пауып па, немене? Шатын пауып. Километры и города. Мишковой жүрсің қараңдар достар, Мишковой жүр ғой мына жерде. Мишковой, сен жолсам не істеп жүрсің сен? О, қараңдар достар, кішкентай лақ. Ей, қалайсың? Мына кішкентай лақты рет көріп тұрмын. Уже сақалы бар ма, қандай-қандай құлағын қараңдар. Қоян сияқты. Қоян ұрлас кеткен ба? Қорқпайды. Ма, ма, қалай шақырады? Ма, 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 ма. Бұл жақта лағы жүр ғой. Е, оны мұз жүр ғой еші. Кім лағы екен, а, деп қоясың ғой. Қараңдаршы, әкейтіп отыр ғой шөпті үшін. Ням, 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 ням. Чалта пауктар көбейетін уақыт келген сияқты ғой, достар. Машинаның ішінде пауктар жүр, жан жақта пауктар жүр. О, түз, не, қонақ па бізге, қонақ келді ма? Мәсаған, ежік тауып алды. Ойбай, мен ойшым осында ежік тауып алып, түз, қараңыздар. Отыр енді ақырайын деді. Мишка, Мишка, мынау ежік көрмесе, ежіктен қорықпайсың ба сен? Мишка, ежіктен қорықпайды, қорықпайды. Төжікті қорықпайды бізде. Ежіктен аңғарасы жатсын қарасы, ұялмай, достар. Қоршау жатырға мұрдың көріп тұрсыздар ма, мұрдың көріп тұрмын. Төжікті мұны, төжікті мұны. Тісте болмасын ежік, төжік опасный бұл ежіктер. Ең микробы көп жануарлардың қатарынан дейді ғой, төжік сондай ма. Ааа, қашты! Ааа! Төжік, абаля, жейді! Жей ма, төжік, жемей ма? Қарасай, сразу военның формасын кеп алады ғой, ойшын. Андай, свет қоссаң бұлар ашылады дейді ғой негізі. Жарық қоссаң се. Әй, төжік, жібермейді төжік, бәлі төжік. Осылай көрші, төжік үсті бақыран етіп жатады. Төжік! Пс, тыч. Пс, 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 тыч. Поехали, поехали, давай. Пс, пс, делай, делай, тыч, делай. Делай. Что там, тыч, не тормози. Пс. Что там, тыч, делай, бо моя цена. Ты сорт, тыч, делай, бо с ним идти. Не, выкин. Тыч. Че там, фалохва? Пс, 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 ай, ай, да, да. Ей, мынау бәрібір еді ғой. Біраз анау ұрғашы екен достар, әйтпесе тузик жүк қоятын еді. Сен тек еркектермен төбелесесің е, сен ұрғашылармен төбелеспейсің е. Не істеймін сен, анан қалай қуалаймыз? Біздің мысыққа тиісіп жатыр, жейін деп жатыр. Сен мысығын жек қояды ғой, болмайды ғой. Бар ем басқа біреу шақырып көр хотя бы. Лайк баспай қарап отырсыздар ма? Не достар, астына түсікті. Лайк басып қойыңыздаршы, достар. Содан кейін арнаға тіркелмегендер болса, тіркеліп отырыңыздар. Так, негізі видео бітті, бірақ мен телефонда бір-екі контент тұр екен, да, анау алдында, типа, қыз қоқпаған, және не, нежданчик, бейби кадрларда, соларды көрсетіп жіберейін ба сіздерге? А-а. Білмеймін ғой, қолым бәрі қанған. Қайтадан қалай адам болып кеттік біз. Ма, адам болып кеткен сияқтымыз ғой. Иә. Кезінде апай маған адам болмасын деп еді, адам болып кеттім. Дома өтпеді ма? Просто бізде сол кезде өте өт, сол үшін салатқан ол тағы да онда өтпейтін видео сала жіберейін. Та
тағы да өтпей қалды ма? Осы, короче, достар, осындай видео болды. Ұнатты деген айтамыз. Давайте, достар, келесі кездескенше сау болыңыздар. Пока, пока, пока. Ву-ву-ву.